Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Alor ki enn nouvo viris pe afekte bann pei kouma Lasinn, Lenn ek Kirgizistan, Moris finn ogmant so vizilans dan lepor ek laeropor. Lamor ansien prezidan amerikin Jimmy Carter reprezant enn gran pert pou lemond. Pou Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam finn exprim so bann kondoleans azordi dan lanbasad Lamerik. Nou pou revinn lor laktialite konsernan ansien gouverner de la Banque de Maurice, akot li pe reponn dan sarz provizwar conspiracy to defraud, enn kes akot anviron 46 milion roupi finn dekese an faver enn konpagni ki zer enn platform sondaz. Fas a sa period akot pe fer so, bizin pans bienet bann zanimo, bann elver pe bizin adapte zot laferm. Nou pou fer lepwin dan nou zournal. Se enn nouvel ki pe fer letour lemond. Lasinn pe anrezistre aktielman enn ogmantasion preokipan par rapor a nonb bann ka maladi respiratwar, bann infeksion par enn viris ki apel metapneumovirus an os, sirtou kot bann zanfan ek bann vie dimoun. De ka finn osi detekte dan Lenn ek de lezot ka dan Kirgizistan. Kanta bann lotorite sinwaz, zot pe afirme ki sa epidemi la arive sak lane an iver. Anou fer lepwin avek Sylvana Paris-Mamon. Depi de trwa zour, bann informasion pe koz lor enn epidemi lagrip masiv dan Lasinn. Sa pei la pe konn enn ogmantasion dan ka metapneumovirus ki pe fer dimoun laba per ki gagn enn nouvo kriz saniter apre pandemi COVID-19. Sa viris la, li provok bann sinptom ki parey kouma sinptom lagrip. Li kapav antrenn toutfwa bann grav problem respiratwar, sirtou parmi bann zanfan ek bann vie dimoun, ek bann dimoun ki ena enn sistem iminiter ki feb. Bann otorite saniter sinwaz pe dir ki se zis enn epidemi ki arive sak lane pandan liver. Zot dir ki sa ogmantasion la, li akoz sa freser ki pe fer la enn fenomenn ki abitiel pou sa sezon la. Ziska zordi, pena okenn vaksin spesifik ni tretman antiviral ki existe pou sa viris la, me ena bann mezir prevantiv sinp ki rekomande, par exanp, kouver labous ek nene kan touse ek eternwi. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, lamor ansien prezidan amerikin Jimmy Carter le 29 desam dernie reprezant enn gran pert pou lemond. Pou Premie Minis, le Dokter Navin Ramgoolam finn exprim so bann kondoleans azordi dan biro lanbasad Amerik Port-Louis. Dan enn deklarasion a la MBC, le Dokter Navin Ramgoolam finn evok so rankont avek Jimmy Carter, akot ansien prezidan Lamerik ti abord plizier size avek li, kouma sanzman klimatik ek demokrasi. Bann fineray a Jimmy Carter pou organize sa zedi la dan Washington. Abdel Boulaki. Bann fineray lansien prezidan amerikin Jimmy Carter finn debite samdi 4 zanvie an Zeorzi, so lavil natal, kot li finn desede le 29 desam dernie a laz de 100 an. Se lindi a Moris, lanbasad Lamerik finn ouver enn liv kondoleans dan so biro dan Port-Louis. Sur plas, Premie Minis finn exprim so profond tristes fas a set grand pert pou lemond, selon Dokter Navin Ramgoolam. Jimmy Carter, lorea Pri Nobel de la Paix an 2002, li res enn figir anblematik de la diplomasi ek de limanism. Mo'nn gagn lasans rankontre lansien prezidan Jimmy Carter a Davos, dan World Economic Forum. E nou gagn long diskision lor de topik sirtou, lor climate change, ki li ti bien interese, e lor ki manier pou ranforsi le sistem elektoral pou evit seki nou trouve parfwa arive. E li ti enn dimoun de gran rektitid moral e li ti ena enn vizion pou world peace, hein, pa zis pou Lamerik. Donk, se enn gran pert. Sef gouvernman morisien finn egalman prezant so viv kondoleans o pep amerikin ainsi ki a lafami andeye. Bann fineray Jimmy Carter pou ena lie zedi 9 zanvie a la Katedral Nasional de Washington. Ver enn Lafrik pli for ek ini, se enn vizion kominn partaze ant Premie Minis morisien, le Dokter Navin Ramgoolam, ek ansien Premie Minis kenyan, Raila Odinga. Kandida laprezidans Komision Linion Afrikenn, Raila Odinga, an vizit dan Moris pou remersie le Dokter Navin Ramgoolam pou so soutien. Zot finn zwenn azordi ek zot finn koz lor linportans ranfors bann lien ant bann Eta manm de Linion Afrikenn pou kapav promouvwar kooperasion ek linite dan kontinan afrikin. Abdel Boulaki. Pandan 1 er tan se lindi dan batiman Trezor, Premie Minis Dokter Navin Ramgoolam finn esanz li avek Raila Odinga lor so vizion pou Lafrik. Ansien sef di gouvernman kenyan, aktielman kandida o post de prezidan de la Komision de Linion Afrikenn, Raila Odinga pe gagn soutien Moris. Avan sa rankont la, Dokter Navin Ramgoolam finn telefonn a prezidan Kenya, William Ruto, pou fer li konn de so soutien a la kandidatir de Raila Odinga. Mo soutien Misie Odinga, se spontane, se pa enn kestion personel, se kestion de reser nou lien avek Lafrik. E nou trouve Misie Odinga, ki enn ansien Premie Minis, plizier fwa kandida pou laprezidans, e enn gran, gran lexperyans. I think you are the right man in the right place. That's what I think. Mersi. Raila Odinga finn remersie gouvernman morisien pou sa konfians la ek li finn expoz so bann gran priorite si zame li eli. I promise that I will do my best. Mo'nn promet ki mo kapav fer de mo mie oka ou mo eli alatet de lorganizasion. Mo pou met anplas bann reform pou ki Linion Afrikenn realiz bann objektif ki li finn fixe o depar, ainsi ki vizion de bann per fondater de nou kontinan. Mo extra rekonesan pou sa soutien la. I'm very grateful indeed. Pou prosin manda, prezidans Komision de Linion Afrikenn pou atribie a enn reprezantan de Lafrik de Lest. Apart Raila Odinga, ena de lezot kandida ki an lis, Ali Youssouf, minis afer etranzer de Djibouti, ek Richard Randriamandrana, ansien sef de la diplomasi malgash. Le sikseser de Moussa Faki Mahamat pou dezigne pandan prosin some Linion Afrikenn ki pou ena lie an fevriye 2025. Egalman dan laktialite azordi, rezilta pou lexame konsernan reevaliasion PSAC finn distribie dan bann lekol primer sa lindi la, akonpagne de zot paran. Zot finn rekiper zot bann rezilta. Bann kandida ki konserne finn kapav ratrap zot dan trwa size sa lane la. Le reportaz de Roupeshna Ojeda. Dan inpe zour, sa plas la pou ankor ranpli ar lavi. An atandan, bann ki'nn pas bann tes resit PSAC pou enn deziem sans inn resevwar zot rezilta. Je me suis préparée, j'ai un peu révisé, j'ai déjà cherché les fournitures, on a regardé tout. J'ai passé en tout, mais que en maths. J'ai fait des cours pour mathématiques uniquement pour reprendre. Je vais me rattraper. Je vais pas laisser tomber. Enn tipti lekip ti deza pre pou akonpagn bann paran dan zot bann demars administratif, kouma zot pou resevwar bann dokiman. Li ti'nn fer dan trwa size. Mo'nn fer li konfians, mo dir li kouma mo pou fer twa refer to siziem, refer, rekonpoze pou to eseye, pa to pase. Vremem, par lagras Bondie, li'nn resi, li'nn fer so zefor, li'nn pase. E ti enn zanfan pa ti tro kontan lekol. Kanmem, li'nn swazir limem, li'nn gard konfians an limem, li'nn resi. Profeser inn vini, zot inn travay, zot inn fer le maximum, zot inn travay. Rezilta la pa tro, tro bon dan matematik. Seki inn eswe dan matematik, mo'nn remarke ki zot inn reeswe dan matematik ankor. Pourtan, zot inn bien pase dan zot lezot size. Opsion Foundational Program in Literacy, Numeracy and Skills propoz enn sistem aprantisaz pou konstrir bann baz solid. C'est dans la vie de l'enfant, c'est son premier certificat. C'est le Primary School Achievement Certificate qui, sur le National Qualification Framework, le NQF, c'est le niveau 1, c'est son tout premier certificat. Maintenant, ceux qui n'ont pas réussi, ils auront la possibilité d'aller, de travailler et de réussir d'avoir ce qu'on appelle un certificat de niveau 2. Donc c'est pour cela ki nou ouver sa perspektiv, donn lasans a plis zelev reisi zot NQF nivo 2. E zot kapav osi konplet sa o MITD. Bann zelev pou retrouv zot dan lakour bann gran dan enn semenn, me zot deza arme avek enn lexperyans pou fer fas a tou bann obstak. Egalman, dan bann tit de sa zournal la, pandan sa peryod lete la, bann elver volay bizin adapte zot laferm fas a saler kan fer plis ki 25 degre. Sa bann volay la, zot soufer ek dan sertin ka, zot kapav mor. Nou lekip finn al dan de laferm ki trouv dan lenor pou konstat sa sitiasion la ek gete kouma bann elver adapte zot laferm. Enn reportaz signe Ajagen Rungen. Dan lete, pa zis bann dimoun ki soufer lasaler, ena osi bann volatil. Enn saler intans kapav provok bann maladi ek mem lamor bann zwazo de baskour, kouma bann poul ek bann kanar. Rezon prinsipal, sa bann volatil la pa transpire ek zot pa ariv zer latanperatir. Pou nou dan lenor, bizin enn know-how. Sak 2 er-tan, 3 er-tan, ou chek zot tanperatir, get zot reaksion. An ete, zot bwar delo inpe plis e bizin konn met vitaminn. So bann vitaminn, savedir pou zot saler koupe, zot tanperatir koupe, zot res an bonn sante. Anil elve 3000 pousin dan Cap Malheureux. Li answit vann sa bann pousin la a bann fermie. Pou ed sa bann volatil la konbat lasaler, li finn instal sis vantilater dan so laferm. Pli li grandi, nou bizin met vantilater plis, me normalman ziska sis vantilater, e kan zot fini bien gran, la o 35 zour, alor nou bizin met de gro extrakter pou pa pou ena mortalite. Anfin, mortalite pou bien mwins. Touzour dan lenor, Annabelle ki li elve enn santenn poul ek kanar, li'nn trouv plizier astis pou konbat laos de tanperatir. Zot manze, normalman, an iver, li inpe pli sek. Me an ete, manze li inpe plis imid, ena plis delo ladan, koumsa zot kapav manze. Ou kone, si li tro sek, li pa pou bon pou zot, ou pe konpran, parski zot ena tandans gonfle avek li. Apre, nou ena tandans donn zot bann legim osi, pliski mo res dan vwazinaz ki ena boukou bann planter. Bann planter, defwa, donn nou bann legim, nou ena kokom, nou ena melondo. Ena delo alinteryer dan sa bann kokom e melondo la osi. Sa bann instalasion la ek sa bann metod la ena enn kou, me zot bann mwayin parmi tan dot ki asir bienet sa bann zanimo la. Laswit de sa zournal la apre enn paz piblisiter. An se moman, tou dimoun dan mod fet. Ena pou amize ant kamarad, ena pou fet Nouvel An an fami. Me ena enn zafer ki bien inportan. Sofer, motosiklis, ki ou responsabilite kan ou pran larout? Ou bizin vizilan pou sekirite ek sekirite lezot izaze. Larout tue si ou kondir sou linflians lalkol, ladrog. Larout tue si ou napa respekte limit vites. Larout tue si ou servi ou telefonn portab kan ou pe kondir. Alor, se ou sofer ki kapav evit aksidan. Anpes tristes dan bann fami, bann pros ek lakominote an zeneral. Ou bizin serye pou ki nou tou pas bann bonn fet. Larout tue si sofer napa responsab. Football lor plan lokal, apre enn poz trwa semenn, diferan sanpiona pou repran sa wikenn la, kot bann elit de klub pe partaz latet o klasman National Super League pou lemoman. Cercle de Joachim, sanpion de Maurice an tit, ek Pamplemousse SC finn terminn 2024 invinki. Tou les krwar ki labatay pou tit de sa sezon la pou zwe ant sa de lekip la. Football touzour, dan Langleter, Liverpool finn fer match nil 2-2 kont Manchester United dan Anfield yer swar. Liverpool res kanmem lider o klasman avek 6 pwin davans lor Arsenal. Touzour dan kad 20em zourne English Premier League, Fulham ek Ipswich Town finn fer osi match nil, de gol partou. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan. Aprezan pou Moris, enn divan modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, mi kouver pandan lanwit ek demin avek inpe lapli lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 27 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest anviron 25 kilomet par er, avek bann rafal ziska 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek bann vag ziska 2 met. Mare ot demin, li pou a 6h37 ek a 19h54. Mare bas demin a minwi 29 ek a 13h43. Soley pou leve demin a 5h38. Madam, misie, nou finn ariv alafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv sa edision la. Swiv zournal televize 7h30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaine MBC.